Ineyo chimene ndikudziwa amati boma ndi chinthu choti chimayenda pang'ono pang'ono, and that is a true, totally truth. DPP sili ndi phuma popanga zinthu, and angolowa posachedwa, not even a month, suti angafike kungomanga. MCP2 inaononga, inalowa every department, and department ina iliyonse kunali chinyengo, and department ina yake imene ngakhale Trump anayankhula noti ku judiciary sikuli bwino. So these people angamangidwa kwena ati apite ku judiciary kuja ma judges akagwire ntchito. Ndi remember ma judges ambiri amalandira ndalama ma United States dollar under MCP regime. So the first thing afuna chapeko ku judiciary ko kuchapidwe. Milandu yambiri ulo ya Cashgate whatever ija iri nkhani ya sata ija imene ija muione ibwera pambalanganda imene ija. What I can say, ngani imene ija ikuoneka ya simple ibwera pambalanganda ma judges wagwidwa, muona agwidwa. Anthu ambiri amene amayikutira nkhani imene ijayo muona agwidwa. Mpinganjira uyawupanga sponsor mwino kwa mabanki, uyawupanga sponsor ujene anali ndi cruise 5 yake amakamba zambiri ya kundende wakusimba unena kuti kundende. So ma judges ena akakuone kumene kuja kutapya makhala umene muja wankhumba uja akakuone kuti akalowese. Sizo kuti kungogwira anthu iweyo ati umaba chakuti hayi. Calm down guys, anthu ajalowa. Do you think ajina ujene aja basi kumenyedwa kose kuja magalimoto ose jana ocheredwa azingoyang'ana zimene zonse siziteka?